Tassa uanga Ujuullimik ateqarpoq uanga Juulis Ezekiassen, Saarlumi Nuup Kangerluani 1934 inunngorpunga. Uanga tassa angersuaaginnarmik taasaraminnga. Inuit tamarmik angersuaaginnarmik suupinertaamik immaqa naalanngippassaarsimavunga. Kisianni ilaa angersuartortarput tamarmik. Tassa ateqaraluarpoq Ujuilli. Juul Ezekiassenni Nuup Akianiittumi Saarlumi inunngortoq Nuummi Noorlerni angerlarsimaffimmini misigisimasarpassuarmi ilaanit alakkaamatitsilaarpoq. Nulianilu Tuuvi ukiuni 63-ini aappariittut ullumi erngutartik Najaaraq ernutaqqiutertillu Sikki pulaartoraat. Tassa aana illerput. Tassa 1965-imi ukiut 57 massakkut illerparput. Nuannersoq isikkavigassooq eqqissimanartoq. Ukiuni 57-inngortuni illuat Nuummi Noorlerniippoq, kujammut kimmut isikkivigissumiittoq. Ujuilli peqqinnissaqarfimmi portøritut inuunermini sulivoq, nulialu Tuuvi peqqissaasoq. Peqqinnissaqarfimmi sulisuummat suliffimmi taamaattumi naapinnissaat aqqutissiuunneqarsimaqqooqisoq. Illuat Dronning Ingrid Hospitalimut ungasinngilaq. Januaarip massakkut arfineq-aappaanni 89-inivunga. Tassa ukiorpassuulerput, qanoq ikkumaarnerpugut siunissami. Soorlu allakkut eqqarsaatigalugu peqqikkallarpunga. Imalu ila, suli utersaagaattartutut ila suli misiginnginnanga. Ila tassa. Silassorissorujussuarpunga ila. Pinngortitaq akia isigalugu suna tamaviat maanna angalaartarfissuaq seqaatsagu tassa. Tamaasa ila tassa suli ajunngitsumik ilisarpakka. Kisianni tassa soorunami qanippattaamik aamma allamut soorunami aamma allaalaartarpoq. Tassa uagut ukiut 63 aappariippugut massakkut. 64-inngussavara januaarimi, april sisamaani. 64 aappariittussaavugut. Tassa aamma nuanneqaaq ukiut taakkua tassa amerlasoorpassuupput. Tassa inooqatigiinnerput. Uanga ilaa suupinerput. Uummaarassuusarami inuusukkallarama, piniartuullungalu. Inuunernaatsugu portøriugama. Napparsimatoqqami. Pikani nutaanngitsumi Saanami. Dronning Ingrids Hospitalimi tuberkulosertut napparsimavianni. Taavalu aamma Odense ukiut marluk portøriunikuuvugut napparsimavissumik. Tassa nuliara taavani naapikkakku. Tassa katikkatta. Sygeplejerskimik ilinniartoq. Taava angerlarutta maani tassa sulilerami. Tassa taakku aamma iluaqaaq. Tassa taakkua ila massakkut ila isigisinninngakkut kinguaavi Nanortalimmi Nuummilu maani amerlanerpaat taavalu ataatsip Sisimiuni taavalu aamma Upernavimmi. Tassa qatanngutinnit taakku nuliarlutillu kinguaassiorami. Ja, taavalu massakkut qatannguai tassa maani ilaquttatut tikeraalaarlutik takusarpaatigut. Atasorujussuupput. Inuit toqoraangata, utoqqaat pilerukkaangata atii kingornuttarpagut. Tassa taakkua Narsaminngaanniit, Qeqquminngaanniit, Saartuminngaanniit, Tamakkua ilaasa utoqqaat toqu. Uanga inuusuttunngorlungalu taakkua meeraasa aataartortarpaannga malinnarlugu taanna qanga meeraanerminninnga nalunnginnamik ateqartunga aataminnik. Taava aana Saartoq. Tassa 1952-imi maanga nuuneratta, assinga. Aakanna avisakkeriunnguarput illu aajuku oqaluffip aana illua anaanama ilaqutai uani tamarmik uaniipput. Aana imertarfigippannguarput. Aajuku ungaartorujummik taasarpaat. Tassagooq qangarsuarli ungaartortoqarsimagami meerannguimigit tassuuna qimassimagamikkit. Taavagu tassa ungaartorpaluttut. Tassa taanna ateraat. Uani Qeqertaq tullia Qitertinnguaq. Taava avataani Avallinnguamik taasagaat. Aajuku Sermitsiaq tassa Qeqertaa aajuku. Nuup tungaanut aana ersaa Nuup tungaanut aana. Saarloq Nuup akianiittoq Nuummit 20 kilometerit missarpiaannik ungasissuseqarpoq. Aamanna Saarlup qulaanit Nuup tungaanut kujammut isikkivia. Sermitsiarlu kujasinnerusumilu kingittorsuaq ersipput. Nalitsinni Saarlumiipput illuaqqat aasarsiortarfiusut. Tamaaniippullu qanga Saarloq inoqarallarmat inuisa illuisa toqqammavii. Aataqqiikkut Aanaqqiigalu ima Kiitigut Tortialu, aatama Ujuillip angajoqqaavi. Tassa. Inuttai piniartuinnaapput, piniartorlugut. Ataasaga Kiitigut Esikiasen. Taavalu illua Otto Thorsen. Nukaqarpoq pingasunik angutinik. Taakkua qajaqanngillat. Kisianni ajoqerput qajaqarpoq. Ilinniartitsisuullunilu ajoqiullunilu. Taava Inuk Poulsen, Peter Rasmussen, tassa tamarmik qajaqarput. Peqqarniitsumik nalaleqartarput ilaannikkut. Silarluttorsuarmi angalaarnerminni nalaleqartarput aamma. Taamanikkut Niaq anorlersorsuusarami. Ataatarput qamalluni aallertarpoq Ullaaralaannguaq. Tassalu ila anaanama arfineq-marlunut tupaartarpaanga Ujuilli. Ataaseq kalitsinni tikilerpoq qaanniarat ikeriartorniartigu. Tassa taama ingerlagu. Taava siulliup pisat angutinngooq arnanngooq tamavitta peqeqateertaatta silami igasaramik illut silataat taakkua aataarsuit. Mattugaluartut ila uagut kaasarfitsinniittarami saveerannguit. Taakkua tassa atortugut ilaasa. Uanga eqqaamasarpara innaannarlugu ilaasa silami ilaasa. Nereqatigiittarpugut. Tassa taanna alianaannerpaavoq. Taanna kisianni eqqaanaartara aamma ukiortaraangami imaannaanani sikuarsuit qungup tungaanit tassami qussup tungaaninngaanniit ataavartorsuarmik anisaramik. Taavalu nuulia taakkua qaannat utertaramik, taakkulu ingerlaartorsuit tikikkaangamik Saarlunut tulassinnaannginnamik. Qeqertaani, Sermitsiap qeqertaani unnuisorput. Tassa allanut utertaramik. Tassa tulaffissaavoq. Arfineq-marlunut ukeqarlugu aqisseqqaarnikuuvunga. Timmiarsiutinnguamik ataana ilagalugu. Qulinnguatsinni ungasinngitsumi aallalaaginnartut aqissinnguaq pisarigakku. Taava taamani tassa pingaartupilussuugami uanga oqartarpunga immaqa tamarmik nunaqarfimmiuunerivaat. Taqissinnguaq. Taava kingorna tassa qulitsinni ukaleqartuartarami aqisserpassuillu. Tassa taanna taakku ilannikkooriarlugu atuanngikkaangatta ajoqarput piniarniartunik aallerniaraangat suartarpaatigut ullumikkut atuassannginnasi. Uagut tassa nuannaartarpugut qummut arpakulisuuinnalertarpugut tassa aqisserniarluta. Aasami aamma nukappiaqatik ilagalugit tamaani aqissinik milloorniarluta. Aamma ukalernikuuvugut milluuinnarlugu. Tassa nukappiaraattut, immaqa nukappiaraq arfineq-pingasut. Tassa taamanikkut taama ingerlavugut. Atualerami eqqaamasaqanngilanga. Illoqaratta oqaluffinnguaqaratta atuarfitsinnik. Oqaluffittullu atuarfittut atoratsigu. Taavalu ila saninnguatsinniikkami tassani tassa arfineq-marluk ukioqalertunga 14 tungaanut atuarpunga tassani. Ajoqerput Lars Egede, Inuk, Pitsassuaq, Saamasorsuaq, intensivikkuutaartugut suna tamaat ilinniartitsissutigisarpaa. Tassa uperngaap tungaanut tassa maajip tungaanut tassa atuarpugut. Tassa kalaallisuinnaq tassa ilinniartitaavugut. Kisianni maanga pigatta allanngoriartornera qallunaat tungaanut oqaasiiga uanga atulaartalerpakka. Maani qallunaaqalaarmat, Danmarkiminngaanniit illuliortorsuit makkua puilutsiit maani illoqarfimmi sanaavi, qallunaat sanasut. Alutorisaratsigit ornillugit oqaluunniartaratsigit tassa ilikkariartuinnarluta. Tassa massakkut kalaallisut qallunaatut uanga kisianni tuluttut naamik. Uanga manna angumerinngilara. Kisianni Amerikamiut, filmertimikuugaatigut angallammi tappavunga ornilluta, meeraalluta. Tuluttut erinarsortittarluta, niartarluta. Tassa taamani taanna nuannersoq. Aasalleraangat taavani Kuunnguaq avannaani, Kuunnguaq sinaani tasinnguaqarami. Qaqorsaanut tigusiinnariarlugu taavunga arpakkaangatta nukappiaqqat arlallit. Atsiariarluta tassani uffartaratta taamaasilluta, qaqorsaasiinnarluta taava qaqeriarluta arpakkaangatta panerparpugut. Tassa taamani ilikkoqarpugut nukappiaraalluta. Ja. Tassa taakku aamma nuannaarutigisartut ilaapput. Taamanikkut ila atsioqarfinnguaq inunngorlugu allagartorlungalu, siulluleraangatta pujortaamik suparfigisarpaatigut siullulerutta qialertaratta nipangertarpugut. Kisianni tassa taamanikkut pissutsit taamaapput. Uanga maanga aatsiaamik pigama nakorsiartalerpunga. Taava ilaataa kinguaavi massakkut ilaquttavut taakkua Lars Egede kinguaavi, kinguaavat nakorsaavoq aamma Peter Rasmussenikkut kinguaavat. Tassa aamma arnat taakku marluk nakorsanngornikuusut, maanna tappikani sulisut ilassiorpagut. Tassa aamma nakorsarfigaara taanna Lars Egedekkut kinguaavat. Tassa nuannersoqutaa. Ullumikkut tassa taanna eqqaanngitsuussanngilarput. Taamani ila imminut sammisartorujussuusaramik. Soorlu ila, taakkua angajoqqaakka perorsarnerat saniatigut ilaquttatta aamma tassa paaraluta perorsartarpaatigut pinngitsoornata ila. Ileqqukusupilussuusarpaatigut meeraassaratta. Taava ila eqqaaginnartara, imatut, soorlu ila, tusarnaartuartaratsigit uanga erinarsuutaat aalakuleraangamik atortarsimagakku meeraallunga. Isumaqarami ila, erinarsuutissaq serput. Tassa taanna kisianni naalanngilaartarami. taanna atorneqaraangat. Ila. Kisianni atornianngilara massakkut taamatut uagut ileqqoqanngilagut. Suna naalanngitsoq? Tamakkua aalakualaaleriarlutik nuannaalertaramik immiortaramik. Aap. Taavalu ila taamanikkut maani imigassartanik soqanngikkaluarluni immialeriarlutik imminut qaaqqugaangami ila tassa nuannersumik erinarsortarami. Tassa kisianni naalanngilaartut. Nooqartarsimapput. Soorlu ila uagut ileqqoqarpugut Kangermiunik anaanannik. Taava ila aamma Narsaqami aamma ilaqarpugut. Claus I. Nulia anaanap angaaraanik. Nulia, Qanarsorniugami. Tassa taakkua tassa Pappaun ila qasunnguupput aamma. Taavalu ila Qoongoq. Tassa aamma Qoonngormiuttut, Saarlermiuttut imminnut nooqartarsimapput. Taavalu aamma kinguaassiortarsimapput taamatut ila imminnut. Taavalu taamaalillutik aanarput Pappaun Uummannarmiuummat, taavalu ataatap illua Ludvig Falken. Taakku illorikkamik ataatalu. Ataatalu. Imminut maqaasisaramik ukiumi. Pappaun pigaangatta imminut pikumaasaramik. Eqaluttuuttuartuarlutik nuannersupilussuup. Taamaasillutik illuanut pulaartuartartut meeraalluta. Tamakku Jørgensenikkut, Heilmannikkut, Lyngikkut, suna tamaasa tassa tamanna uagut pulaartuartarpagut. Taakku ilaquttagut. Ajunngitsorsuit inussuit pitsassuit. Tuttut siffasikkallarmata Saarlormiuttaaq tappavunga Nuup Kangerluata avannamut timaaniittumut aavartarsimagamik. Ilisimanniittut nalunngilaat Saarlormiullu Qoonngormiullu Kapisilimmiullu inuppassuullutik tappavungartarsimanerat. Ilisimanniittullu nalunngilaat ujarissuartigoorluni tamassuma timaani aavartoqarsinnaasoq. Soorlu uku Qoonngormiullu Kapisilimmiullu Uummannarmiullu taamaaliorsimasut. Aaku angutit Nuup Kangerluaneersut 1930 missaani Ujarassuit timaanni assiliitissimasut Nielsenikkorasaat, Abrahamsenikkorasaat, Jørgensenikkorasaat, Falksenikkorasaallu. Ujarassuit tassunga nuannersorsuarmik pigaangatta pilluaq anoroqarneq ajorpoq. Kialaarsuaq. Atiseqarpiarneq ajorpugut. Tupeqartaratta qaamasuni taakkuninnga kalaallit tupeqatuaali. Ullaakkut orpimiutannguit itersartarpaatigut. Tupittaq qaavani qarsorpalaannguaq. Tassa nuannequtiga. Taava ilaa tassa siullerpaamik Aleqakka ilaalersimagunarpoq uanga eqqaamavara ilaannaga tappavunga ukiuni siullerni 11 ukioqalertunga ilaatippaanga ataatama. Ujuillip Ujarassuarni puustuusi Leopoldus Ringsted pulaarsimagamiuk. Tulukkallu isigaat sammineqarsimapput. Tassa nunaqqatigiarput utoqqalisut Ujarassuarniilluta tupertiterput kuup eqqannguani pulaartaratsigit. Taava iseratta puustuusi ileqqutarami tamanna nunianngualu eqqaamarpiaq kisianni oqaluutsuit. Atuagalliutit ukiut qeqqa takkormertarmata iluani atualeriallarakku. Tunukkat isigaat 25-eqalerput. Puustuusi oqarfigaakku. Ii, naamerluinnaq. Puustuusi tupigusuttupilussuanngormat. Oqarfigaakku. Illit nammineq atuarniaruna. Atuariartut. Ii, amigaasarpassuugamik taamanikkut. Tiffimmiartarmata palertitami ilasoorlu ikaani. KGH nioqqutissiorsimammat. Taamanikkut ilaa uanga tassa eqqaamasama ilagaa. Taava illuatungaani kuuikaarlugu qallunaatiat oqalappikorsuarnik pinnguartuartuarparput ullormut. Tassa aamma tassani aliikkutaralugu ilaa. Nuannersupilussuarmi nunami. Taamanikkut meeqqanitsinni eqqaamasat. Ujarassuarnit nunakkut tikeqqakkoorlutik kuuit qallunaatiaat kuuat, kuuttaaq qaannamik ikaartarlugit ullullu sisamassaanni qangattarsuakkumut pisarsimapput. Qummut ataqaagut muttaakkoortiortarfimmigooq tassaniiriarluni. Avannamut aasaqaagut. Pigatta, pigatta sunaaffa taanna unnuiffissaaq tikeqqammi. Taanna tassunga kuuqarami tateqarlunilu kuup ikaarsinnaallutalu qaannamut nassartaramikkit pitoriartuit ikaarutigisarpagut. Tassanngaanniit aqaguani kangimut aallarpugut. Qallunaatiat taanna nunaat atuarlugu qangattarsuakkumut tassunga pilluni tupertiterpugut. Tassanngaanniit aavarluta isukasiat killeqqullugu tassani sinaannarmik sininnikuuga alaalerparluarluta angerlarsinnaajunnaarluta tupitsinnut taarsilersoq. Tassani vaanqutini tuariarluta tuttut amerlunga siariarlugu aapparlugu qipiliullugu. Tassani iteraangama qummut ulloriarparpaatut. Nuanneqqutaa taanna. Aqaguani tassa uterpugut tupeqarfitsinnut. Taakkua tamaat oqilisartut palertitassat. Tamakkua tassani suliarisaramikkit. Taavalu aallartarpugut avammut. Aanaqqi aamma tassa maani utoqqaligaluarluta. Kinguaariit nunatsinniittut angalaannartunit uninngasuniillu kingoqqisuupput Ujuillikkuttaaq. Nuup eqqaanit nunaqarfinneersut Nuummiittullu ilaqutariiqapput. Aataga aqqanilinnik uanga ukioqartunga toqugami. Taava aanarput inniliatta illoqatigigatsigu. Tassa utoqqaliartortutik imaannaannginnamik ilaa soorlu maani Kallerup nerani qalereerpoq. Taavalu kiassarnissamut periarfissaqarneruluni. Taanna peqqutaassangatippoq uanga tassa paasisarpasaralu aappaatigut tamakku pillugit alaalerput. Aalajangersimasut nuussallutik. Taakkuinnaanngitsut ataata illua Nukai. Taavalu Peter Rasmussenikkut, Jens Egedeikkut. Tassa taakkua tassunga nuupput. Taava Inuk Poulsenikkut Lars Egede ajoqerput. Ukiut marluk qaangiummata Qungumut nuupput. Tappavunga tassa taanna Lars Egede toquvoq. Taava Inuk Poulsen maanga Qunguminngaanniit, Qungup matummat maanga nuukkamik. Tassa tamaani aamma toquvoq. Tassa taamaasilluta ingerlavugut. Kisianni tassa imminut ilaqutariilluartuugamik, imminut tikeraartartut. Aamma Atammimmiut, Poulsenikkut. Aamma tassa ilaqutariikkut, saqarpugut taavani. Ipuinnarlutik tikeraartarpaatigut saarlugu meeraalluta. Tassa nuannequtaa aamma taanna taavanngaanniit. Tassa nalunngilaat aamma taavanngaanniit saarlugu atasuutik, Poulsenillu. Taava Nuummut nuunnikuuvugut 1957-imi. Uagut tassa, uanga tassa taava kisianni silaa tassa nunami nangertarpaanga. Takulersimavaanga Ujuillit oqaluppaluttut. Ujuillit qaaniarit naamerluinnaq. Qaatigut akkia ataguaasi uumisaaginnassavarma. Sunaana nuliat tusaraasoq.